Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün simit kenarlı Napolitan pizza tarifimle karşınızdayım. Bu tarifi Cenevre'deki İtalyan restoranında pizza yapan şeften aldım. Gerçekten harika bir tat. Ekstradan malzeme almak için masraf yapmanıza gerek yok. Sadece evdeki malzemeleri kullanmanız yeterlidir. Bu arada bu malzemelerle 2 adet büyük boy, kalın hamurlu pizza oluyor. Hemen yapımına başlayalım. 400 milim veya 2 su bardağı suyu yoğurma kabımıza alalım. 15 gram tuz ilave edip karıştıralım. Üzerine 15 gram veya 2 tatlı kaşığı yaş maya ekleyip suda tamamen eritelim. ...600 gram unumuzu yavaş yavaş ilave ederek yoğuralım. Unun hepsine aynı anda koymamalıyız. Şefin anlattığına göre az az ilave edersek fermantasyonu iyi sağlamış oluyoruz. Hamurumuzun kıvamı yumuşak olacak. Lütfen un eklemeyin. Hamur toparlandıktan sonra 5 dakika daha yoğuralım. Mayalanması için üzerini kapatıp 2 saat dinlendirmeye alalım. Zamanınız varsa 6 saate kadar dinlendirebilirsiniz. Şimdi hamura süreceğimiz sosumuzun yapımına geçelim. 2 adet orta boy domatesi rendeleyelim. Ben domatesin yarısını soydum. Baş yeşil kısmını çıkardım. Bu şekilde rendelemek bayağı kolay oluyor ve domatesin hiçbir kısmı boşa gitmiyor. Üzerine 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 çay kaşığı kekik, 1 çay kaşığı tuz ekleyelim. İki diş sarımsağı ince ince kıyıp ilave edelim. Son olarak da 200 milim yani 1 su bardağı suyla karıştırıp ocağa alalım. Bir yandan sosumuz pişerken diğer yandan üzeri için malzemelerimizi hazırlayabiliriz. Sosu kontrollü bir şekilde pişirmek ve arada karıştırmak için yanından ayrılmadım. 2 adet sosisi doğrayalım. Bu arada pizzamızın malzemeleri değişkendir. Sizler de evinizde olan malzemelerle değiştirebilirsiniz. 2 adet dolmalık veya kapya biber doğrayalım. Ben farklı renklerde kullandım. Yaklaşık olarak 20 adet zeytin doğrayalım. Pizzanın görseli güzel olsun diye siyah ve yeşil kullandım. Bir adet ceviz büyüklüğünde soğanı halka halka doğrayıp katlarını ayıralım. Ayrıca dolapta 3 adet mantar kalmıştı, onu da kullanacağım. Biraz da mısır. Sosumuz ketçap kıvamına geldiğinde ocaktan alalım. Peynir olarak yaklaşık 150-200 gram kaşar peyniri veya dil peyniri de kullanabiliriz. Ama bunlar şart değil. Evde olan malzemeleri de kullanabiliriz. Bu aşamada fırınımızı 200 derecede çalıştıralım. Isınması için. Hamurumuz 2 saat bekledikten sonra tezgahımıza alalım. Ben kalın ve büyük 2 pizza yapmak istediğim için hamuru 2'ye böldüm.
Her bir hamurla fırın tepsisini kaplayarak dikdörtgen, ince pizza da yapabilirsiniz. Kesinlikle oklava ya da merdane ile açmayın. Gerçek bir pizza gibi olmasını istiyorsanız eğer, elle açmalıyız. İlk bezemizi iyice unladıktan sonra el yardımıyla kenarlarında 1-2 santim kalacak şekilde açalım. Hamuru sürekli çevire çevire açtım. Altını üstüne getirecek şekilde. Bu teknikle her tarafın aynı şekilde kabarmasını sağlıyoruz. Hamurumuz fırın tepsisinin boyutuna gelene kadar bu şekilde devam edelim. Büyüklüğünden emin olduktan sonra hamurumuzu kaldırıp hazır pizzalarla aynı olması için tepsimize koyduğumuz yağlı kağıdın üzerine bolca irmik serpelim ve hamurumuzu yerleştirelim. Üzerine domatesle yaptığımız sostan kenar kısımlarını bırakarak sürelim. Rendelemiş olduğumuz peynirimizi serpelim. Her tarafına eşit gelmesine dikkat edelim. Peyniri isteğe bağlı değiştirebilirsiniz. Kaşar olması şart değil. Dil peyniri, mozzarella veya beyaz peynir de koyabilirsiniz. Daha sonra sosisle başlayıp bütün malzemeleri dizelim. Malzemelerin üst üste gelmemesine dikkat edelim. Yoksa sebzeler sulanır ve pizzamız ıslak gibi olur. Eminim ki sizler benden çok daha iyisini yapabilirsiniz. Sonrasında biberleri, birkaç dilim mantarı ve zeytinleri dizelim. Soğan halkalarımızı da ilave edip üzerine biraz mısır serpelim. Şimdi kenar kısmına geçebiliriz. 1 yemek kaşığı pekmez ve 1 yemek kaşığı suyu karıştıralım. Fırça yardımıyla pizzanın kenar kısmına sürelim. Bir ayrıntı, pekmezi kesinlikle fırın kağıdına damlatmayın. Daha sonra size neden olduğunu göstereceğim. Pekmez sürdüğümüz kenarlara susam serpelim. Pizzamız hazır. Isınmış olan fırınımızın orta rafında yaklaşık 10 dakika kontrollü şekilde pişirelim. Diğer bezemizi de aynı işlemleri yaparak pişirelim. Pizzamız pişti. Kokusu muhteşem. Şu anda bu kokuyu benimle almanızı isterdim. Hem simit kokusu geliyor hem de pizza. Yemek için sabırsızlanıyorum. Altını da çevirdim. Pekmez damlayan yeri göstermek istedim. Diğer yerlere göre daha fazla pişmiş. Siz de bu hatayı yapmayın diye uyarmak istedim. Pizza 6 kişiliktir. Umarım sizler de tarifi deneyip bu güzel pizzanın tadını çıkarırsınız. Videomu beğenip kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Hepinize şimdiden afiyet olsun.